Анастасия Шумилова вордӥськиз Пичи Пурга ёросысь Орлой гуртын. 2013-тӥ арын йылпумъяз Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетэз. Али тодон-валанъёссэ муромытэ Тарту университетысь философия факультетысь докторантураын. Мылысь-кыдысь пыриське удмурт егитъёслэн «Юмшан гур» коллективазы. Кусып возе егитъёслэн «Дарт» газетэнызы, гожъя малпаськытӥсь, ужпумъёслы сэрттон-пертчон утчась статьяос, книгаослы но киноослы рецензиос. 2015-тӥ арын поттэ кылбуръёсын «Дыр эктон» бичетсэ. Книгаез вылӥ дунъязы удмурт кылбурчиос, гожъясьёс, литература удысэз эскерисьёс. Дырлэн эктэмысьтыз, тур-пар выремысьтыз, монэ посэмысьтыз сётско дыр эктонлы. Кейӟиз ке но даур, тӧлӟиз ке но шудбур, йырме уг кары кур ноку та улонлы. Сонгыро кылынымын, сукыр пельёсыным но бак синъёсыным мон йыбыртто солы. Туннэ студиямы татын куноын ачиз Анастасия Шумилова. Ӟечбур, Настя. Умоесь. Ӟечбур. Оло, нырысь вераськонмес мытытозь кылбураса ик кутскод? Ярам. Нырысетӥзэ лыдӟом. Гожтӥ кылбур, кулэ ке ме. Начар ваньбур но тыбырме туж зол зӥбе, губырскы мон. Бабека бер, куке улмо, Инмар туж зол алӥз ке но, бордыетско ымдуръёсы. Асме ачим кузь уйёсы кӧня али кылбуранлэсь, соин вылды шукыр но вӧсь луэ мыным та чуръёслэсь. Вунэтыса возьдаськонэз, сюлмы пырса, вордэ выль текст. Киськоз кылбур, тырмоз сюлмык, ачим ке буш кылӥ гольык. Возьдаськеме уг поты чик, ах, воштӥським ми Ашальчи. Сыӵе кылбур. Зол-а воштӥськиськеммы кадь потэ ачид? Мармы ке но воштӥськиз, мар ке но сыӵе ик кылиз, воштӥськитэк нокызьы уг лу. Кыӵе ке но книгаын вал. Нужно меняться, чтобы стать человеком, и нужно быть неизменным, чтобы оставаться им. Со Алексей Ивановлэн-а, мар-а книгаысьтыз вал. Сыӵе веран. Ашальчи зэмзэ ке матын-а тыныд? Мон малпасько, со вань удмурт нылъёслы матын, малы ке шуоно, со сыӵе зэмос, нырысетӥез удмурт кылбурчи, но со вань, со, мон малпасько, ачиз но трос возьдаськон сярысь вераськиз ке но, сокем солэн пушказ туж зол кужмыз вал, со нырысь вераськыны удмурт нылъёс понна, соин ик мон малпасько, со вань удмурт нылъёслы туж матын, со али но сомында дыр ортчыса но. А тон трос вераськод, дӥсьтытэк кутскид шуыса, кылбуран борды, ведь. Тынад пушкад со кужымед вал, но тон сое кыре поттыны уд дӥсьтӥськы вал. Мыным кельшо кылбурчиос но гожъяськисьёс. Мон соос шоры синмаськыса учкисько но, мон котьку малпасько вал, сыӵе умой луысалыз, мынам кыӵе ке но талантэ луысалыз ке, гожъяськыны быгатысал ке, вот малы мынам сое ӧвӧл, сыӵе. А кӧня аресын озьы тон малпаськыны кутскид? Тодӥсько, кӧня аресозь тон малпад, тынад талантэд ӧвӧл шуыса? Университетын дышетскыкум дыр, тӥни куке пыр-поч литератураез дышетыны кутски. А кызьы соку тынад удмурт кылъя но литературая дышетӥсед али 10-тӥ классын дышетскисьёслы лыдӟе тынэсьтыд витетӥ классын гожъям кылбуръёстэ? Мон уг тодӥськы ни со сярысь, мон уг тодӥськы, мон кыӵе ке но кылбур гожтӥ вал шуыса, со мар ке но гожтӥськем дыр но гуртысь ужлы. Мон уг тодӥськы вал. Соин йылпумъяськиз вал ведь со. А рос-прос сыӵе гожъяськын пичи дыръяд гожъяськы? Уг гожъяськиськы. Но кыӵе ке но статьяос тани. Туннэ тани тонэ туж вылӥ дунъяло, ушъяло тодмо кылбурчиос, гожъясьёс, Сергей Матвеев но, Лидия Нянькина но, мукетъёсыз но ведь, ах, Анастасия Шумилова шуыса. Со йырдэ уг поромыты-а? Вот кыӵе мылкыд со тыныд сётэ? Шумпотон, кепыран, данъяськон? Дӥсьтон? Ваньзэ ӵош дыр, куке та кылбур бичетме поттӥм, со ми эшеным со бордын ужам, со мыным кыӵе ке но шудон выллем вал. Шудон но оло ӧй вал, уг тодӥськы. Астэ эскерон. Оло, озьы но. И мон нокызьы ӧй малпа вал, сыӵе резонанс кылдоз шуыса, мон туж кышкаса возьмай, лыдӟозы-а сое, кин ке лыдӟоз-а, я 10 адями лыдӟиз ке эшъёсы пӧлысь, умой ни оло. Нош Собере сомында адямиос мыным ӟеч кылъёс веразы, мон туж пайми, куке тани нырысетӥ рецензиосты лыдӟи «Ингожысь». Мон туж паймемын вал, кыӵе шумпотэмын, табере малпасько, табере ваньзы малпало, мон кылбурчи шуыса, табере гожъяськыны кулэ ук, умой гожъяськыны, мар каром. Астэ уд лыдъяськы кылбурчи шуыса? Уг тодӥськы. Табере лыдъя ни дыр. Кылбуръёс гожъясько. Ну, со табере кыл кутыны косэ мукетъёсыз азьын на, о. Со. Азьланьтыны косэ. Со, ну, кӧня ке тани адями вераз ни, ну, тани тон гожъясько шуоз. Шудон понна гинэ та сборникез бичеттэ дасяды, о. А вот со кылъёсын шудон, со тынад озьы ик шудон понна, яке со зэмзэ но профессиед луэ ини табере, кылъёсты шудыса бичан, огзы бӧрсьы огзы радъян? Уг тодӥськы, мон юри куддыр но кутскисько кылбур гожтоно вал дыр, кыӵе ке но малпан кылдэ, талэсь кылбур оло пӧрмоз. Мон кылэз дышетэмын бере, мон тодӥсько, кызьыгес со ужа, мон кылбуръёс лыдӟемын бере, мон тодӥсько куд-ог схемаосты, шуом, соосты уже кутыны быгатӥсько. Оло мынам кыӵе ке но тӥни, ну, со туж зол, конечно, верамын луоз, но тани ӟуч литератураын но вань сыӵе филологический школа, филологъёс кылбуръёс гожъяло, соосты нимысьтыз висъяло, шуом, Лев Лосев. Ну, мон солы туж синмаськисько, мон куд-ог кылбуръёссэ лыдӟем бере, мон ачим, ну, вот, со выллем кылбуръёс гожъяны тырши, мынам, конечно, сыӵе уг пӧрмы солэн кадь, но маиз ке но отын вань, вот, мынам потэ, мед мынам отын литератураез трос луоз, кыӵе ке но лулчеберетысь, оло кыӵе но нимъёс, соос юри-а мон соосты карисько, яке асьсэос кыӵе ке но гожъян. Бен. А вот шуо, кылбур кылдыны кулэ сюлмын. Тынад со тросгес герӟаськемын кадь визьмын. Яке кудӥз вот тросгес? Трос. Оло, озьы но, малы ке шуоно, мон куке тани кылбуръёсме гожъясько вал, люкай-люкай, мон соосты Лариса Дмитриевалы лэзи, со аспирант. Со лыдӟиз но шуиз, вӧсез пе ӧвӧл, уг тырмы. Чебер, чебер но, чебер но, лыдӟиське но, вот вӧсез ӧвӧл. Собере мон малпаськи, зэм но, оло мынам сокем зол сюлмы но тани уг ужа, оло мон туж трос кылбуръёс бордын ужасько, мон визьмын. Мон малпаськисько, мон кылъёсты вошъясько, оло кин ке но пуксе но гожтэ дыр тазьы, мынам озьы уг пӧрмы, мыным трос ужаны кулэ луэ. Мон алигес тани кылбур гожтӥ, мон сое куинь нунал, весь но весь со борды берытскыса, вошъяса, куяса, тазьы. Со зэмос сюлэмлэн но йырвизьлэн ужамез луэ ини, со кылбурез, одӥг кылбур гожтон. Ну, собере тани эксперимент выллем но со тынад луэ кадь. Ну, мон ӧй шуысал, вот, сюлэмыз ӧвӧл шуыса, малы. Сюлэмтэк кылбурез вошъё, сюлэмтэк уд гожты. Малы ке шуоно, со мон кытысь ке верай ни вал дыр, со мыным тани 24 ар, 24 арескын мон гожъяны кутски. Сыӵе кыӵе ке но, оло, малпаськонъёсы, вот кӧня мон улӥ, вот мар мон малпаськи, бен, и мар мынам пӧрмиз, тӥни тот, кытын ке серекъяса верай, со кыед кадь сисьмыса улӥз но, сыӵе пӧрмиз-а, мар. Ӧвӧл, вина кадь. Оло, озьы. Кисьмаса. Бен, оло, озьы но. Собере сыӵе тунсыко вал мыным. Куке тани Пичи Пургалэн но лыдӟисьёсын туж пе потэ вал пумиськемзы, куд-ог лыдӟисьёсын. Ярам, мынӥм пумиськонэ, отын арлыдоосгес пуко но шуо: «Ой, тӥ пе милесьтым сюлэм малпанъёсмес усьтӥды». Мон малпасько, 50, 60 аресъем кышномуртъёс озьы верало, оло, мон озьы малпаськисько, мар-а. Кӧня ке ӧй кышка но, ну, тунсыко вал. Вань ук вераны, все возрасты покорны. Котькудӥз аслэсьтыз адӟыны, лыдӟыны быгатэ чуръёсысьтыд озьыен. Мыным кадь потэ, со туж трос лыдӟиськемез но емышъёссэ аслэсьтыз сётӥз. Адӟиське пӧртэм-пӧртэм культураосысь. Вашкала, тани грек, рим культураосысь, туала культураез герӟаса, вот соин дуно кадь мыным потэ туала. Мыным со аслым тунсыко, малы ке шуоно, мон тани туж трос малпаськисько, тунсыко со потэ туала удмуртъёс сярысь, кыӵе соослэн йырсазьсы, марлэсь со кылдэ, марлэсь дунне учконзы, малы ке шуоно, со тани асьмеос гуртын будӥськом тросэз. Ваньмыз со пыӵа, со котькуд нунал культура бытовой. Ваньмыз со пыӵа, кыӵе ке но кыллэн культураез но пыӵа, малы ке шуоно, трос гипотезаос тани, кыл ласянь со малпаськон вылэ кызьы ке влиять каре, мон малпасько озьы. Кыл. Али, бен, ну, сое гипотеза вал, одӥг шуизы, озьы ӧвӧл, али, но али выльысь со борды берытско на кадь. Озьы кадь шуса, ну, мыным озьы потэ, кыл адямиез пӧрмытэ, озьы-а, тазьы. Собере асьмеос будӥськом сыӵе ӟучъёс пӧлын, асьмеос котыртэ ӟуч культура, со ӟуч кыл пыр асьмеос дунне культураез тодӥськом, со ваньмыз сыӵе пырдэмын, со ваньмыз сыӵе огинэ биниськемын, со. И кызьы со, вот, марлэсь со асьмелэн малпаськонмы кылдэ, со сыӵе тунсыко, но мон малпасько, тани та кылбуретам но мынам со ваньмыз пыӵамын, вот, но оломариз но сураськемын, кин ке но шуэ, отын сыӵе удмуртэз но туж трос, мыным потэ, отын дунне культураысь но мар ке но пыремын, ӟуч культураысь но, со ваньмыз сыӵе тунсыко но, сое эскерыны кулэ дыр. А удмурт гожъясьёс пӧлысь кин тыныд тунсыко? Ну, мон али дырлы тужгес дунъясько Сергей Матвеевез, солэн тужгес, кызьы сое шуод, интеллектуальной но, вӧсез но туж трос отын, котькуд поэтлэн тани дӥсьтонэз но шуо, тырмыт. Чигиськон луыны кулэ, вот, чигиськонэз но вань, визез но солэн, трос смыслъёсыз. Дунне культура но отын. Бен, бен, интертекстуальностез туж бадӟым. Тани тон дышетскиськод али литератураез эскерон удыслы, о? Тӥни та учыръяд, мон малпай, Богданэз но вералод шуыса, малы ке шуоно, тон солы «Айшет будущего» сборникезлы, бичетэзлы чапак рецензия гожтӥд вал туж. Бен, монэ тунсыко визьмо кылъёсын. Мон сое кӧня ке пол рецензия гожъяй ни, но монэ Вячеслав Ар-Серги серекъяса шуэм ни, мон солэн продюсерез но шуыса, мон серекъяй. Весь ушъясько шуыса. Но мон сое туж вылӥ дунъясько, малы ке шуоно, со нырысь ик тунсыко феномен. Умой-а со кылбурчи, урод-а, соиз мукет ини ужпум, со туж тунсыко, сое, со шоры учкыны тунсыко, мар со каре, лыдӟыны сое тунсыко, сое ваньзы лыдӟо. Мынам тани агай выны но соос кылбуръёсты уг лыдӟо, мон вайи вал кылбурет, соос учкизы но, соос учкизы но, соос, конечно, мар таӵе шуизы но, соос сое учкизы. Мемие но мынам сое лыдӟиз, сыӵе, ну, потэ, со ваньзылы тунсыко луиз. Вне возраста. Адямиос, бен, кудъёсыз оглом литератураен уг тунсыкъясько, соос кылӥзы со кылбурет сярысь, соос, оло, йыразы но лыктӥз, кылбурет вань шуыса удмурт кылын. Тани кутским бере, Ашальчи Окиез тодэ вайыса, и литературовед синмын, Бродский кылӥськиз ини туннэ, Сергей Матвеев, ну, егитъёсты туж ик ум вералэ, вот сыӵе нимо-дано поэтъёс. И Ашальчи Оки. Соосты ӵошатыса ведь, Ашальчи Окилэн туж огшорыесь кылбуръёсыз. Туж-туж огшоры кылъёсын соос. И соос, тазьы ми вераськиськом, со вераськемысь но солэн кылбур. Вот мар бордын солэн кужымез? Со, оло, огшоры бордын ик, малы ке шуоно, солэн со сюлмысьтыз потэ, кин ке но озьы гожъяськыны но тыршыса, огшоры, тросэз тани, тани Пастернакез шуо, со нырысь кылбуръёссэ воштӥз, вошъяз арлыдогес луыса, солэн соосты огшорыгес каремез потэ вал. Кин ке но шуэ, со уродгес соосты кариз, кин ке но шуэ, со умоятӥз соосты, но вот сыӵе дано поэтлэн йыраз лыктӥз огшоры гожъяськоно шуыса. Ну вот, тӥни со ласянь мон паймисько зэмзэ но Бродскийлы, со математик кадь потэ мыным, тани одӥг плюс одӥг кык луэ, ага. И вот тӥни сое солэн сыремез уг поты кадь потэ. Кыӵе ке, ну, луэ кылбурын тани, шуом, чутрак воштӥськонъёс, дыр, эктон, кык кыллэсь кылдэ. Ну, солэн вань, конечно, сыӵе кылбуръёсыз, но татын мыным со чисто математик кадь потэ. Ӧвӧл-а? Солэн туж секыт, солэн сыӵе узыр поэзиез ук, со трос, со киське, киське, солэн кылбуръёсыз но кузесь. Собере мон алигес со сярысь малпаськи вал, уг тодӥськы малы. Вот асьмелэн удмуртъёслэн ноку но сыӵе поэтмы уз лу шуыса, Бродский кадь, малы ке шуоно, со, вот, со бадӟым, со ассэ но бадӟым фигура лыдъя вал ассэ ачиз, и адямиос но кӧня ке, кызьы со, малы ке шуоно, со вот поэт империи, асьмелэн удмурт шаермы пичи, нош со Россия, со кӧня курламын но, со яратэ но вал, со, ну, сыӵе отношение, со, бен, бен, но со всё равно поэт сыӵе империи вал. Асьмелэн пичи шаермы, асьмелэн кылбурчиосмы но, вот кызьы тӥ верады, вот соосты огшорысьгес мон шуисько но, мон сое уродэн уг вераськы. Вот мон Соос секытэсь сыӵе. И вот, озьы ке но, тани ваньмызлэн огшоры кылбуръёссы Ашальчи Окилэн кадь сюлмэ биньыськисесь ӧвӧл. Бен, ну, со герӟаськемын на соин, со фольклорен туж зол герӟаськемын шуыса, котькин асьмелэн со фольклор вань ук пушкамы, и со куке лыдӟиськод кылбуръёссэ, тынад со пушкад вань ни мае ке но, и со кыӵе ке но диалог соку ик кылдэ. Вот. Тодӥськод-а, мон малпасько, малы сокем дунъяло тани литератураез эскерисьёс но, кылбурчиос но Анастасиялэсь ужъёссэ, со ачиз но сое уг вала на. Анастасия пыртӥз дунне культураез удмурт кылбуретэ ведь. Нош соин валче удмурт кылбуретэз, удмурт кылбурез дунне культурае пыӵатӥз, кыӵе ке но вот аслыд озьы уг поты-а? Уг тодӥськы. Удмурт кылбуретэз дунне поттыны, сое нырысь ик берыктыны кулэ. Пуштросэзъя, малпанъёсызъя. Мынам потэ вал кыӵе ке диалог тӥни кылдытэм мед луоз, оло со кылдӥз, оло уг тодӥськы. Ӟуч кылын уд гожъяськы? Мон кӧня ке утчай, мынам уг пӧрмы. Мон... Озьы потэ дыр. Ну, рецензиос тон ӟуч кылын гожъяськод-а? Удмурт кылын но, ӟуч кылын но. А эстон кылэ, ӟуч кылэ берыктэмын на кылбуръёсыд? Яке мукет кылъёсы? Милям вал сыӵе малпанмы поръёсын, пор нылашъёсын, кылбурчиосын берыктыны удмуртысь поре но, порысь удмуртэ но, али со та, ми сое тӥни куартолэзе вераським вал, но пока малпаськиськом на. Вот, ӟуч кылэ мон куд-ог подстрочникъёс лэсьтӥ вал, малы ке шуоно, мынам ӟуч кылын вераськись эшъёсы, шуом, Тартуысь, соослы тунсыко вал, мар сярысь тон гожъяськиськод. Вот, мон берыктӥ сыӵе, мон берыктӥсько но, вань кылбурлэн вань чеберез пыре, уг тодӥськы, учкисько но, сыӵе банальный, адӟытэм но уг потэ, а удмурт кылын кыӵе ке но со вань ик, пуштросэз мургес луэ ведь гожтэмезлэсь. Мӧзмиськод-а, сыӵе литературной ӝытъёс ортчо вал 60-тӥ аръёсы, сыӵе ӝытъёс ортчытэмед уг поты-а туала? Мӧзмиськод-а? Ну, лыдӟыса мӧзмоно ук, ой, малы ӧвӧл али шуыса. Бен, со, малпасько, туж литература мед улоз шуыса, со мар ке но луыны кулэ, вот мон туж шумпотӥсько, «Удмурт дуннелэн» сыӵе ужез пӧрмиз шуыса, соос «Ингож» студияз радъязы, мон малпасько, со туж умой егит кылбурчиослы но, литературалы но оглом, и туж шумпотӥсько, вот али альманах потӥз шуыса «Ингож». А, Настя, тани тон али дышетскиськод Эстониын, улӥськод палэнын, Европалэсь шӧмзэ веръяд ини, а выльысь берытскемед потоз на татчы, яке кылёд-а? Мон малпасько берытскыны. Мыным кельше татын, мыным кельше Ижын улыны. Ӵошатыса но, Европаен ӵошатыса но. Нырысь ик ваньмыз адямиос бордысь потэ, кызьы тон астэ. Тани ми алигес эшеным Екатеринбурге ветлӥм. И вот со сыӵе тунсыко кар, отын сомында искусствоя галереяосы. Отын оломар но ужрадъёс ортчыло кадь, крезьгурзы быдэс Россилы тодмо, и вот мон афиша сайтысь лыдӟи вал, со Екатеринбург мода поттӥз шуыса вот на провинциальность. Малы ке шуоно, со отын гожтэмын вал, Муское яке Петербурге мыныны, отысь культураез пыӵатыны, со ляб калыклы, вот быгатӥд ке тон ас интыяд сыӵе культура кылдытыны, вот Мускоысь но Питерысь мед лыктозы сое учкыны шуыса, вот соку тон ини ӟечок, соку ини. Философ сямен. Туж бадӟым тау, Настя. Тау тӥледлы. Оскем потэ, та берпуметӥез кылбур бичетэд ӧвӧл шуыса, та удысын но, мукет удысъёсын но, кудъёсыз тыныд тунсыко, астэ возьматод, шедьтод. Тау. Туж возьмаськом шаерамы дышетскондэ йылпумъяса. Ярам, мон ачим но возьмасько ни. Тау. Кылод-а тон монэ? Гожтӥ ке малпанме кагаз вылэ, яке лэзи байтъёс тусын. Кылод-а тон монэ, кеськи ке гажанэ, ыстӥ ке куараме тыныд тӧлъёс вылын. Кылод-а тон монэ, кисьтӥ ке веранме сизьыл зорен, яке пызьнай ке пужмерен. Кылод-а тон монэ, вуи ке уйвӧтэн? Мальды ке ӵук сиен, сайкатыса тонэ. Кылод-а тон монэ, яке вырко юнме? Оло, ӧвӧл на дась тынад яратонэд. Оло, нош кемалась вазид ни пумитам, нош мон, кесяськонъям, уг кылӥськы тонэ.